Dilansir dari Era Muslim, politisi PDIP berkata Jokowi mungkin titisan Allah untuk selamatkan NKRI. Presiden Jokowi berasal dari rakyat kecil ternyata mampu memimpin bangsa ini dengan penuh prestasi. Hal itulah yang menjadi anggapan bahwa Jokowi merupakan titisan Allah untuk menyelamatkan NKRI. Demikian disampaikan politisi PDIP Imam Suroso saat ditemui di Komplek Parlemen Jakarta hari Senin 1 Oktober. Jokowi itu mungkin titisan Allah untuk menyelamatkan NKRI. Mentalnya hebat dan dia dari orang miskin, ungkap Imam. Ketua Komisi 9 DPR tersebut menegaskan hal itu terbukti. Anggota Komisi 9 DPR tersebut menegaskan hal itu terbukti dalam riwayat Jokowi yang lulus kuliah dari UGM langsung merantau untuk cari kerja hingga ke Aceh. Lulus dari UGM langsung mencari kerja. Ini kan bukti kalau dia bukan orang yang berada. Akhirnya ke Aceh jadi tukang kaso. Ketika tanggal 21 September lalu, saat pengundian nomor urut, Imam semakin yakin bahwa Jokowi merupakan orang yang dipilih Allah untuk memimpin Indonesia ketika mendapatkan nomor urut 01. Itu nomor tandanya optimis, maknanya sebagai sang juara. Ini berkat doanya Pak Kiai Ma'ruf, beber Imam Suroso. Menurut Imam Suroso, Jokowi adalah orang yang tepat untuk mengembalikan kejayaan Indonesia saat ini. Kebijakan dan tingkah laku Jokowi membuat negara-negara lain gemetar. Lihat saja Freeport, Amerika juga tidak bisa apa-apa. Australia juga waktu warganya dihukum mati. Walaupun sudah diancam-ancam, Jokowi tetap medeni wong, pungkas Imam Suroso.